Yan. Yan. Ano pagtanggal lang na. Ito. Dito merong nut. Saka may nut pang isa yan dito. Yan. Dalawa. Saka lumot na yan. Yun. Yan. Steering. Assembly overhaul. Tapos ito naman. Ito dito. Yan. Dito. Gamitan ito. Kasi may dalawang butas dito. Tapos natama muna yung alambre. Yan o. Sana yun. Yan. Hanapit muna. Hanapin yung dulo. Hanapin yung dulo. Hindi, kailangan makuha mo na yung dulo. Yun, yung dulo. Yan, dulo na. Yan, pag nakuha na yung dulo, saka iikot ng paganoon. Ayan. Yan. Yan ang lock nyan. Yun eh. Yan. Balik naman, pasok lang ulit dyan. Ganun. Tapos, pihit ulit. Yan. Yan. Ganyan lang. Pagbabalik. Yan. Yan. Okay na yan. Ngayon, tatanggalin natin kasi ito eh. Yun. Yung matanggal. Yan. Ganun lang. Okay, okay na. Good morning. Good morning.